Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinugrubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan kooperasyon ang sa tuyang itao iribanan kita gabos na nagenyo magpangadji sana magtubod kita ang sakuna malalampasan ka magtiwala ka kakayanin pa mabalik niraray ang ugma sa naga dawat pa may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglaom ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan nagin ka basta kita natatanyo kita piling andam nagenyo laban lang sa namamatay ang krisis kunyan makakaasa po kamo mayong mawawala mayong papabayaan yaon kami igwa kamong malalauman igwa kamong masasarigan igwa sa inyong maataman nagenyo kita perming andam magtiwala ka kakayanin ka mabalik nilaray ang ugman sa naga dawa na may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglaom ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan nagin ka na ibasta kita natatanyo kita piling andam nagenyo laban lang nalalauma nasasarigan nangangataman kita piling andam nagenyo laban lang Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Rio Daga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Kada Sabado, Alas 11, sagod alas 12:30 minuto. ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga, diwat niya mong dadaron sendo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Kunya na Sabado, petsa 16 kan bulan na Mayo, taon 2020, mga baretang tinaripon. Un Lunes, sagod Sabado kan ANN News. Live nito kaming nadadangog sa KMFM 100.7. Ang radyong kakampi mo, Asinman 89.5, radyo natin Naga. Sa ngaran kan bilog ng news team, inipuan sindong mga kaibanan, Roy San Ramon. Nadadalan man po nindo kami sa Naga Smiles to the World Facebook page as in City Government of Naga Facebook page. Ako man po si Kate De Lovieres. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta. ANN News. Headlines. Ngunyan.
Detalyes kan mga bareta, initial assessment sa naging epekto kan bagyong Ambo sa Syudad ni Naga naging marayrahay susog sa Incident Management Team o IMT Amboan. Detalyes halik kay Don Jimenez. Naging matrayumpo ang operasyon kan Ambo Incident Management Team o IMT sa pag-andam sa posibleng epekto kan nagliis na bagyong Ambo sa Camarines Sur. Sigun kay Fire Chief Inspector Emmanuel Ricaforta, nagtukaw kumo Incident Management Commander kan Ambo IMT, naging magayon ang pagtatarabangan kan manailaing imbweltong ahensya sin opisina, tanganing maasigurar na salbado ang mga nagenyo sa bagyo. So overall, isa naging successful yung ating operation dito po sa typhoon na Ambo. So thankful lang tayo kasi hindi talaga tayo directly na tamaan ng bagyo nito. But at any rate, naging handa ang syudad sa pag-responde just in case na For this typhoon Ambo is mas naging prepared tayo dito. Kasi yung ating post activities or post responses talagang napagtuunan natin ang pansin. Yun kasi nakita natin problema during our response in Typhoon Tisoy. Medyo tumagal yung ating recovery after ng bagyong Tisoy. No? So yun yung pinagtuunan natin pansin. At the same time, very effective yung pag-pre-deploy natin ng mga troops, ng mga responders para just in case na magkaroon ng kailangan ng respondihan sa kanilang area is makaka-responde kagad yung ating mga responders. Igwa man na nairehistrong 2,895 mga nagenyo na pig-evacuate sa syudad na tulos mang nakapuruli makalis na magluyan pag-uuran na darakan bagyong Ambo. Sa ngayon is as reported by Ma'am Vargas is yung dito sa sentro is halos karamihan is nakauwi na at nabigyan na nga ito ng mga relief goods. Ang tinitinan na lang niya is sa mga but as ordered by Mayor Legacion, so 3 o'clock pwede na sila mag-start na umuwi sa kanilang mga respective bahay at dapat before gumabi is nakauwi na sila sa kanilang mga bahay. Sa evacuation kan pirang mga nagenyo, dakula naging papel kan Department of Education o DepEd Naga sa pagbukas kan classrooms kan sa indang mga eskwelahan, tanganing para mientras na patiniron ang evacuees. Apara digdi nagamit man kan pira ang JMR Coliseum, Naga City People's Mall o NCPM, mga simbahan, chapel, asin iba pang pribadong kumpanya asin edifisyo dalan nga ni mapadali ang preemptive evacuation, urog na ngunya nakaipo ang imantinir ang COVID-19 protocols na piglatag kan Departamento di Salud. Ngunya na nagpupuon naman ang post-typhoon operations. Sisiguraduhon man subuot ninda na ma-disinfect ang pigamit na evacuation sites. Igwa man subuot nin minor flooding sa pirang barangay huli sa pag-uuran, asin tulos man na naging malinig ang mga mayor na dalan sa syudad, huli sa amay na paglinig asin pruning antes na mag-abot ang bagyo. Para sa Nagangunya News, sa Don Jimenez. KNN News. Headlines. Ngunyan. Sa ibang bareta, mga volunteers sa border control asin internal checkpoint nakatuwang sa pag-escort asin pagbabantay sa mga nagaaging behikulo sa syudad, dakulang tabang sa pagsyerto na nasusunod ang pigpapautob na mga protocols. Detalyes halik kay Joel Solina. Kada aldaw, igwading daing mababa sa ginatos na mga behikulo, lunad ang nagkapirang individual, gikan sa luwas kan syudad ng Naga, ang pinaghahatod o pinagkokonvoyan kan mga volunteer riders sa duwang border checkpoints kang syudad paluwas sa area kang Naga. Sigon kay Christian Garde Barakel, saro sa mga volunteer motorcycle riders, 10 sagkod 15 ni malain-lain ng mga behikulo kada aldaw poon na maagahon sagkod matangang banggi ang pinag-eskortan na kana sa iyang grupo asin pag-iribang mga volunteer riders kan syudad para man masiguro na daing mababa ni nga mga pasahero imbis mag-agi sa naini sa lenderos kang syudad pabalyo o pasiring sa indang destinasyon nakadakli pasiring sa Metro Manila o area kang Albay sagkod sa Visayas Region. Taga sa kasi pirang balik siya sa border 1 hanggang border 2 7 kilometer bagay. Bali anom kami sa nataot, bali tulong ship kaya yan. 6 to 2, 2 to 10, 10 to 6. Ang grupo ko sir is Smash Riders Club. Halo-halo kaya sir na na riders. Igwang Pax talaga ang chairman ninda si Sir Joey Benyas. Opo, member lang siya sa grupo ko. Ay, dahil sir, dahil mga nagkikistoryan, lang kami, kumbaga convoy lang. Aga doon mi si ID ninda, tapos magpapastro. Kung maagis ninda, pastro lang. Aga doon lang si ID si lisensya. Tapos pag abot duman, tatao may manggiraray. Kung sakali baga
kung magdulag or ano. Mentras tanto, sa mga interior checkpoints kang syudad, yaon man ang mga volunteer force multiplier na deputize kang lokal na gobyerno kan Naga. Sigun kay Primo Regional Director Efren Mendoza, yaon an sa indang grupo, kay ba ang iba pang mga NGO asin nga civic groups para man makatuwang sa pagmantinir kang budos kan trapiko asin pag-enforsar kan mga ordinansa banungod sa community quarantine asin ang precautionary measure sa lindong kan new norms na pinapasunod sa GCQ. Number one function ng grupo namin is to implement yung guidelines na pinalabas ng ating Naga City IMT. So, primary objectives namin is to assist them in checking yung face mask, quarantine pass, kung tama yung araw and time na paglabas nila. And also yung mga passenger na tricycle, kung single lang yung kanilang passenger. Kung tama rin po yung kanilang araw ng paglabas, kasi may color coding po tayo sa tricycle. On the first 3 days, Friday, Saturday, Sunday, nung pag-release nung pag-start ng GCQ, muna kami, warning. So reminders, dissemination of information. But nung last Monday, we started giving citation tickets doon sa mga talagang matitigas ang ulo. Actually, yes. Ang Task Force Primo po is duly deputized ng local government of Naga para i-implement po yung ordinance na pinalalabas po nila. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. KNN News. Headlines. Ngunyan. Entras tanto sa iba pang mga bareta, Naga City COVID-19 Incident Management Team Security Task Force mas maigpit ang pagbabantay sa irarom kan Oplan Sita. Nagkapirang mga work pass as in home quarantine leave pass kinarumpiskar kan mga pulis sa irarom kan General Community Quarantine. Detalyas kayan, Kate De Lobiere. Mas pinahigot ngunyan ang pagbabantay kan Security Task Force kan Naga City IMT COVID-19 para sa ginigibo nindang Oplan Sita sa mga nagbabalgar sa paggamit nin home quarantine leave pass as in work pass. Kan matapos ang pag-release nin work pass kan Mayo 8, nagtotal na sa 18 work passes ang nakumpiskar kan Oplan Sita. Kadaklan sa mga ini, tampered ang passes. Ang iba, pigscan ini, magin ang sticker na hali dapat sa LGU na mapatunay na validated ang bitbit na work pass. Iyo po, may nagsaradiring gibo. Dahil taman po, garo mabasol ta dahil pig-publish na bagay ito online. Pero pagiramdam lang po, para maging valido iyan, kay puan kaning sticker hali sa IMT. So kung mayo po yan, ning validong sticker hali sa IMT, dadako po iyan. Para sa work pass, liwat man nanotaran ang pag-abuso ka nagkapirang naggenyo sa paggamit kan bagong home quarantine leave pass, ngunyan na nasa irarom na kan General Community Quarantine. Sa sarong aldaw na pagsitar, 38 leave passes ang nakumpiskar kan Security Task Force. Kadaklan sa mga ini, mayo sa tamang aldaw asin oras ang pagluwas kan mga may bitbit kan leave passes. Nasa 20 home quarantine passes naman na hali sa iba-ibang munisipyo ang nakumpiskar kan grupo sa mga residente na hali sa Kataid Banwaan kan Pili, Minalabak, San Fernando, Bula asin Kanakman. So maliban sa border control, so pag siguro na may movement control man kita giraray sa laog dahil nasa quarantine period pa kita. So until such time na halion so community quarantine, then we can relax on this. Pinamamayuhan kan Naga City Police Office and Security Task Force Oplan Sita. Kabali man ang nagkapirang City Hall employees na pig-deploy kan IMT COVID-19 para sa mas higot na pagbabantay. Pagirumdum sa nanigumba kung mag-abot na ang oras na i-lift ang GCQ sa Naga. Kaipuhan pa man giraray na mag-obserbar sa pigsasabing new normal, siring kan pagsulot nin face mask, paglikay sa matataong lugar, ugaliun man ang physical distancing, pag-sanitize, asin iba pang health standards. But kita po nasa community quarantine pa. Gusto sabihin kayo, may mga limitasyon pa sa paghiro, sa mga pagluwas sa harong. Kung day ka po kabali duman sa exempted persons, day ka na mo na magparapwersa and tarabangan ta po na maminimasaran
so paglakop kang COVID-19. Girumdumon ta lang po permi na pandemic ini. Bako ining ralaban kang tao sa tao, kundi laban ta ini sa kontra sa virus. Para sa Nagangunyon News, Kate De Los Vieres. KNN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, gobyerno lokal Naga naglatag nin economy measures na mahipno sa 2020 annual budget, ngunya na padagos man giraray ang pagbabantay sa COVID-19. Detalyes hali kay Don Jimenez. Naglatag na economy measures ang gobyerno lokal kan syudad ni Naga, tanganing makatabang sa labing epekto kan pandemya sa pondo kan syudad. Sigun kay Alkalde Nelson Ligacion, pigihiling kan LGU Naga ang posibleng pagkukulang na 364 milyones pesos sa aprobadong annual budget para sa taong 2020. Huli digdi nagpaluwas si Mayor Sonin sarong memorandum para sa gabos ng mga pamayo kan departamento asin opisina sa Naga City Hall kung saan pigi-impormaran ang mga inigan aumento sa paggamit kan sa indang pondo urog na sa mga opisinang nagkukondusir ng mga dakulang aktibidad asin nagpapaluwas ng dakulang pondo para sa manlain-laing programang bakong essential ngunyang igwang pandemya. Na magiging limitado si collection for local taxes, local revenues, and ang pupunduhan talang itong mga essential programs and projects. So itong kuta para sa mga darakulang events na usually ginagastusan kan sa tuyang syudad taon-taon, dahil na muna siya. Doang bagay, number one, dahil gayong dapat i-consider na essential siya ngunyan. Pandua, dahil po nga ni sa tuyang padagos na paghadit na ninhulit daitaaran kung igwa pang coronavirus o mayo na kay po na magpasiguro. Pira sa mga paramientras na daitutugutan na gastusan kan mga opisina, iyo ang pag-atindir sa mga seminar, asin mga parehong aktibidad. Dai naman itutugot ang benchmarkings, study tours, sports events, asin team building. Siring man ang pagkondusir ng mga selebrasyon na siring kan Venia Francia Festival, asin Charter Anniversary, asin cultural o sports events na bakong related sa core function kan mga opisina. Daiman muna itutugot ang financial assistance sa mga estudyante, teachers, athletes, artists asin iba pang pribadong mga individual para sa indang pag-atindir kan local, national asin international conferences, seminars, contests asin iba pa. Apera digdi dai naman itutugot ang pagbakal nin office o IT equipments asin furnitures, siring man ang pagpapaayos kan opisina, apera na sana kung kaipuhan na ini para sa pagmantinir kan seguridad kan lugar asin iba pa. Ang 364 milyones pesos na shortfall resulta kan unprogrammed projects asin concerns na darakan COVID-19, asin ang limitadong koleksyon kan local taxes, revenues asin iba pa. Katakod ka ini, pigihiling pa subuot kan gobyerno lokal ang posibleng epekto na madadarakan pandemya sa pondo kan syudad para sa taong 2021. Pero base po sa discussion with our city budget officer, most likely si budget for the year 2021 affected po yan. Kada taon kung tutuuso naglalangkaw kita nin 100 million pesos sa tuyang annual budget. Pero this time, for the year 2021, instead of our budget growing to about 1.5 billion, mababa po yan. Baad 1.2 or 1.3 billion na lang. So, may mga, dahil kita marirealisar na mga revenues for the year 2021. Uyaman ang pakiulay ni Mayor Son sa mga nagenyo dapit sa economy measures na pigpapautob ngunyan kan LGU Naga. Agos na maintindihan na iba po, asin magiging iba ang sitwasyon ta sa mga masunod na bulan, asin sa masunod na taon. Sana padagos na maintindihan na si economy measures na sa tuya pong nabanggitan, kaipuhan na gibuhon po ini. Pero laumon po, kan gabos na dahil po kita mapabaya para duman sa mga essential services, programs, and projects. Lalong-lalo na pag-abot sa satuyang salud. Perming ang priority ngunyan, iyo po si programa asin mga proyekto sa salud.
Dain hanggang kita mapabaya sa pag-asikaso sa gabos, iyo po yan si pwedeng asahan. Obheto kan economy measures na mahipnuan ang pagkukulang na 364 milyones pesos sa pondo na epekto kan COVID-19. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. KNN News. Headlines. Ngunyan. Sa news, ngunyan pong aldaw na Sabado, live kitang nadadangog sa KMFM 100.7, ang radyong kakampi mo asin 89.5, radyo natin Naga. Sa ngaran man po kan lokal na gobyerno kan Naga Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene De Asis, sangguniang panlungsod kan Naga asin kan City Events Protocol and Public Information Office, ako po si Kate Dolovieres. Sa ngaran man kambilog na news team, nakaibanan niya mo, ini po ang sendong nakaibanan Roy San Ramon, ang tabayanan, masunod na po at Urulay Banwa. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon niyato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugaliun ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugaliun man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok na ang pag-ibon niyato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Legacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, nagbasta, kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo na balang. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan, sa tuyang banwaan pinuprubaran. Sa krisis tangunyan, dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan. Kooperasyon ang sa tuyang itao, iribanan kita, gabos ng nagenyo. Magpangadji sana, magtugod kita, ang sakuna malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin pa, mabalik niraray ang ugma sa Naga. Tawag pa may takot, dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglaom. Ang gabos iribanan sa paghampang sa laban, pitpit sana ang panilugan. Nagin ka, nagbasta, kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo laban lang. Sa namamatay at ang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan, yaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasaligan, igwa sa inyong maataman, nagyanyo kita, perming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik niraray ang ugma sa Naga.
Tapang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagenyo ka, naibasta, kita natatanyo, kita pilming andam. Nagenyo laban lang, nalalauma, nasasarigan, nangangataman. Kita pilming andam, nagenyo laban lang. Riondanga, San Ramon, Ulay, Banwan. Maray na aga liwat pagkatugang balik po kita digdi sa Urulay Banwaan ngunyan pong Sabado 16 po kan bulan na Mayo. Kami po ginarayan sa itong mga kaibanan. Ini po si Roy San Ramon. Asin Kate de Lovieres. Inibanan po kita sa laog nin 45 minutes o 1 hour to 45 minutes to 1 hour. Ano? Depende sa magiging urulay ta yan. Yan, oo. Depende ngunyan na pagkaaga. Kadagol po kaya kitang pag-uurlayan ngunyan, partner. Primero, ini yung assessment sa nakalis na bagyong Ambo. Although ngunyan na Sabado, kung mahiling ta, kung maluwas kita, nagray-ray na kang nag-init na ulit. Oo, nag-init na. Kulaon bagang pasalamat tata. Dei na kita tinumbok ka ining bagyong Ambo. Kumpara duman sa mga nainot na truck nga Pag-asa, kita tutumbukon ang Kamsur, ang Naga City. Dakulaon lang si pasalamat ta dahil kasuugma nga ni ang namatayan ta sana is Uran saka Duros. Dikit na Duros. So, Dikit na si Duros. Uran medyo makusog. And intirong nagsubasob si bagyo, no? Saka intirong naglihis. Sabi nga ni Ken, may mga nagsasabi na nag-island hopping si bagyong Ambo. Piglikayan si mga lugar na apod kani si itong mga landmass naglikaw siyang intiro, nag-agi siya sa gilid kang dagat. Garo nagparapasyar siya duman. O pagkatapos kay ito, dire-diretso na siya hanggang luminawas. So kaya pasalamat po kita mga tugang, at least salbado kita. Kung tinumbok talaga kita, rinadas kita kadto, nako. Problema talaga naman ini, lalong-lalo. Oo, lalong-lalo na ngunyan ang pinakang-primerong magiging problema taligdit, kuryente. O, siyempre, may mga maapektar na mga linya ng kuryente. O di, apwera kayo ng kasiributan ta at anang siribot kita di sa COVID na iniyo, sa coronavirus. Saro pa din sa problemahon ta ng isnit na pati, Kaya, pasalamat po kita, at least nilihisan kita kayo di yung bagyo, and kunyan, tangkilo na kita. Pero, may mga makakaulay kita kunyan partner, tanganing hagadan ta din assessment, syempre, bago mag-bagyo, nagkaigwa kita ng preemptive evacuation, ang lokal na gobyerno kang Naga, a day, 2 days or 3 days before kang mag-abot ining bagyong Ambo na bilog ining IMT Ambo. And may mga preparasyon pong ginibo, a day before na magtama ini pong bagyo, nagkaigwa po ning preemptive evacuation ang IMT, ang lokal na gobyerno kang Naga sa pangingenot ni Mayor Nelson Ligacion. Nagpa-utob and kung di ako nasasala, nasa sobra sa 1,000. 2,000. O 2,000? Minabot pa pala sa 2,000 ang mga ipig-evacuar. And ngunyan, aaramon ta kung kumusta na ini mga evacuista, kung sinda nakabarlik na, kung yaon pa ba duman sa mga evacuation centers, and kung ano na ang ginigibong ngunyan ka sa tuyang IMT, katakot kayo yung nakaaging bagyo. Nasa linya ngunyan, yaon na ba? Nasa linya ngunyan si Fire Chief Inspector Emmanuel Ricaport, siya po ang Incident Commander kang IMT Katakudkan Bagyong Ambo. Sir, good morning. Hello, sir. IC Emmanuel Ricaport, sir. Marinaga po. Dahil naglalaog, brother. Nakapatch na ba? Yan. Mayo pa? Nagkakaigwa lang kita ning Ayun na. Okay. Baka pig yaw na. Hello sir, good morning. Ayun na. Sir Emmanuel Ricaport, an IC Commander kang Incident Commander kang IMT Naga.
Wala pa ba? O, may pa. O, sige. Sige, apo dante siya araat siya O, kung dahil dyan mag-aser, pwede man i-speaker mic tapos i-ano to dyan sa mic na lang. Ilawag ta dyan sa microphone. Buksan ta sa rong microphone. I-speaker mic ta na lang yan. Tapos i-monitor lang ang problema. Iyo, ara mo kaya partner, kasuugmang Sige, hapon, na araman ta na ining mga evacuees na kulang-kulang 3,000 to be exact 2,895 individuals o 783 families, nag-abot sa 783 families ang preemptive evacuate. Duman sa mga eskwelahan na pigbuksan, tapos sa mga simbahan, chapel sa barangay, pati ining sa JMR Coliseum nagamit ini. Ito bagang sa JMR na supposed to be gagamiton para sa mga PUIs kang COVID. Though nilinaw nga ni kang IMT na ito nga sa JMR Coliseum, di man ito nagamit. Pero maski taigwang hesitation sa ibang mga evacuees na baka da ginamit ito para doon sa mga may COVID case. No. Nilinaw po ninda na ito, klarado nindang sinabi na dai pa nagamit, though nakaambang ito para duman sa mga posibleng COVID case. Si pig sanitize man gawin ninda. Yan, naglalawag na baga. Sige, ikuyan mo lang, i-patch mo na lang at yan pag nakaulan nito, no? And okay na. Ira? Okay, sige. Nasa linya na ngunyan si Commander Emmanuel Ricaport kan IMT. Hello. Hello sir, good morning. Baka din niya ako nadadangog. Hello. Hello sir, marinaga po. Hello sir. Hello. Yes sir, on the air ka na po, digdi sa Anagangunyan News. Hello. Mayo, garo day kita nadadangog, Brad. Pakaray ko na, pakipakaray ko na. Okay, sige. Sige ang hello ni sir, day kita nadadangog. Sa huriming interview kan pagkipag-ulay niya mo ki Part Chief Inspector Ricaport, Incident Commander kang IMT, nasa 1,200 plus si yaon sa mga eskwelahan. Bali, kung di ako napapasala, 29 eskwelahan, si pigdarahan po mga tugang kay niyo pong mga evacuees niya to, itong pigpasalaram sa preemptive evacuation. Pagkatapos, 600 na classroom ang ginamit kang lokal na gobyerno kang Naga na officer kang DepEd na piglawgan po kay niyong mga kababayan niya to na pig-evacuar. Ano mo kaya? Kung mangalas ka, 1,000 labisa na. Dakulo na. Pero dakulo na eskwelahan. Halos 600, halos 400 lang ang diferensya. Ninuli po kaya, dahilan po kaya kayan, ang pagkakaigwa, pagpapautob physical distancing. Kaya araw po kayan kadakulan bilang na ginamit ng mga classroom. Kung di ako napapasala, garo 10 sagkod sa 15 lang garo kada classroom ang laog dapat kan sarong ang individual lang ang laog kan kada classroom. Iyuta kang nakaulay mi ini si Fire Chief Inspector Emmanuel Ricaport kang mga nakaaging aldaw. Ang sabi niya, tig-share to ninda na kada classroom duwang pamilya. Minsan baga ang sarong pamilya nag-aabot ning 10. So talagang duwang pamilya lang kada classroom. Tanganing malikayan ta itong surusuan. So para po dahil maging crowded ang sarong classroom para duman sa mga evacuees, tanganing nasunod mang giraray si itong COVID protocols. Health protocols. Manunugunig di sa coronavirus, physical distancing, kaya po arog kayan. And siyempre, pigmantiran man ginari si pagsulot in face mask. Ano po? So, arog po kayan si naging kalakawan kang sa tuyang lokal na gobyerno kanaga sa pagsimbag digdi. Lalong-lalo na sa pagtabang duman sa mga kababayan niya to na kaipuan ni Bakwar. And ngunya na Sabado ngunya, tama? Sabado.
barali ka na po sinda sa sendang mga kanya-kanya mga harong. Dangog ko nga ni partner kasuugmang hapon pa sa na ano, medyo nagrahay-rahay na si panahon. Okay. Pinauruli na si iba. Si mga ibang pwede nang makauli, pinabalik na sa saindang mga harong. Tapos, pigsyerto man katong post-typhoon operations, itong mga kabali digdi sa IMT, na itong mga classrooms na ginamit, ma-disinfect tulos nila ito. So kaya nga ni pigukontakta si incident commander tanganing ini ang gusto tang maaraman ano. Kung nakabaralik na baga boss, mayo na ba kitang nawawalat sa mga evacuation center? Ano? Pangadua, nagkaigwa na ba ning pag-disinfect sa mga eskwelahan? Siring man duman sa mga evacuation centers, napigdarahan kayo sa tuyo mga kababayan. And kumusta si pag-asikaso sa inda? Ayos ba? Telling ko, garo iuman? Okay Oo, man? kasi nga ni sabi kasuugma, si kada malaog sa evacuation centers, tinatawan pang libreng face mask. May libreng face mask. Oo, may libreng face mask sinda. Okay. Maliban dyan, may relief packs pa sinda. Face mask saka relief packs. Okay. So, inaasahan tango niya na aga na nakauruli na sinda. Anyway, kung dahil na, okay naman siguro, sakata na lang mahagilapon ini si Manuel Ricaport, si incident commander. Nasa panikwason siya ngunyan. Oo, kasi padagos ngunyan ang ginigibon nindang clearing operations. Though, mayo man nga ning naitalang damages sa after kaining bagyong Ambo. Nawaaran lang ning kuryente ang 90% kang naga kasuugma. 90%? Na-experience mo ba kasuugmang mawaran kuryente? Day. Ika ang saro sa 10% na maswerteng day naka-experience. Day nakabali, oo. Day nakabali sa nawaran kuryente. Pero, 2:45 ning hapon, kasuugma, na ibalik man tulos. Anong dahilan? For prevention lang. Kasi kumbaga, makusog baga si Duros. Inayos lang nila si mga linyang medyo naapektaran ng kalikid. Okay. Sabi nga ni Kang Kasureko, ibabalik man tulos oras na magrahay ang panahon. Nagrahay man ang panahon kang hapon, kaya naibalik man ning mga alas 2:45. Okay. So, we hope na okay na po ngunya sa mga evacuation centers, mayo na, and ayos na kita digdi sa Bagyo. Solve na kita digdi sa Bagyong ini, taday man kita na sentro. Madali si kaskason si recover ta, although mamangga yung kasiributan na nangyari pagkatapos. Kaya balik kita sa COVID. Like COVID. Oo. Yun na naman inita, may development kita mga tugang sa coronavirus, manunog din sa COVID. Sa pagpapautob nin mga guidelines kan sa tuyang gobyerno o kang gobyerno nasyonal manunugod sa coronavirus. At yan, babalikan ta ang manunugod sa isyong yan sa pagbuelta kan sa muyang programa. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Pandua, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot, gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan.
Nagenyo ka, basta kita natatanyo. Kita pwedeng andam, nagenyo laban lang. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan. Ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Nagana, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, ibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, ibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nagana, nalalauman, nagana, nasasarigan, nagana, nangangataman. Nagana, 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 nagana. Riondanga, San Ramon, Urulay, Banwaan. Balik po kita mga tugang sa satuyang programang Urulay Banwaan. Partner, pagkatapos kang bagyo, automatic ipigbalik na si mga border control. Digdi po sa siyudad ni Naga. So balik na sa itong mga checkpoint, paglag ng mga barikada sa mga border, lalong-lalo na po sa may partikan Milaor, Naga, and digdi sa may Pili, Naga. So ipigbalik na po giraray pagkatapos kay ini yung bagyo. Ninhuli ta, sabi ko na nga ni Kasubago, partner, kita magpapadagos giraray sa digdi sa COVID-19. Ining pag-antabay ta, digdi yung pagbantay ta. Mga precautionary measures digdi sa COVID-19. O laban sa COVID-19. Ninhuli ta, lalong-lalo na po ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, nagpaluwas ni na panibagong resolusyon. Kung maginomduman nindo, dati baga, declare baga kitang ang kabali ang Bicol. Duman sa mga probinsya, sa mga rehiyon, na pig-deklarar na enot
low risk baga umagirom doon low risk. Sinabing low risk di GCQ na daa. Low risk muna. Dikit daa kaya ang kaso. Kuya na ninhulita kita dikit ng kaso kumbaga garo free na ini. Ha? Ito bagang kung nahiling nindo partner duman kung nadalan mo sa television itong bugtak duman na green area, mga green areas sa Pilipinas, kabali ang Bicol. And pagkatapos kayan, pigdeklarar kitang modified general community ang natatandaan ko kayan, pag naglaog da ang Mayo 16, ngunya na aldaw, supposed to be modified GCQ kita. Ngunyan paglaog ning May 16. Modified modified ba? Modified GCQ o modified general community quarantine. Ang problema digdi sa modified MGCQ MGCQ tama MGCQ ini day na determinaran kan si gobyerno nyato kung papaanohon ang sinasabing guidelines kung ano ang mga guidelines na ipapautubig di sa modified GCQ. Pangadua, si mga local government units o mga local government officials nagrereklamo. Ninhulita dahil pa ngaya dapat modified GCQ. Dapat ngaya ibalik ngaya sa GCQ manggiraray ang mga lugar. Ninhulita may mga lugar pa kaya sa Bicol na kumbaga dakul pa nin kaso ka na coronavirus. May nagkamala anugang Albay na Albay talaga ang pinakadakul mo na iyo ang pinakadakul digdi sa Bicol. Si dating Mayo na probinsya arugang Sorsogon tsaka Camarines Norte igwanahan. Tigsaro So iyo po yan si digdi sa Kamsurngani. Dati baga Mayo na zero COVID na nagkaigwaning sarong kaso itong dyan sa Banuaan kan Tigaon. Although ngunyan narahay na daa si pasyente duman. So yun po yan si mga naging reklamo, si mga iniluwas na mga sentimiento kan mga LGU. Kaya ang IATF mga tugang nagpaluwas po ning panibagong guidelines. And kita take note kita kabalik kita digdi sa Bicol pasairarom giraray kita sa General Community Quarantine. Kabali po ang Naga, Camarines Sur, basta gabo sa Bicol. And nagpaluwas po, sabi ko na nga ni Kasubago partner, nagpaluwas ni Resolution number 35-A, kuya po, Series of 2020, an IATF, para sa May 13, 2020. Yaon po digdi, nakabugtak digdi, baka partner kaya mong basahon ninyo. Medyo malabo-labo igdi sa kuya. Kung kaya mong basahon. So ini po. Kaya ko lang basahon ining sa now therefore be it resolved in consideration. Ano ba na yan? Yun lang kaya mong basahon. Ini kasi sa mga inot ikon mo lugod tanganing basahon ta lugod tanganing medyo malabo maluyang matatay. Sige. Di ako lugod ako muna lugod ang mabasa kay ning first part tabaka. Tabay kuya nako may antipara ako Oya po mga tugang ang resolution number 35-A series of 2020 na ipinaluwas po kang May 13, 2020 kan IATF. Nakabugtak digdi Whereas on March 16 March 2020 to prevent the sharp rise of COVID-19 cases in the country, the President placed the entirety of Luzon under enhanced community quarantine until April 14, 2020. Okay. Yan po si General na itong primerong pagpaluwasin daning ECQ baga. Whereas on March 2020 to develop the science-based approach determining whether the enhanced community quarantine in Luzon should be totally or partially lifted, extended, or expanded to other areas, the Interagency Task Force
convene a sub-technical working group tasked to define parameters in assessing recent developments in the Philippine COVID-19 situation. Whereas on April 3, 2020, the IATF finalized the parameters for deciding on the lifting of extension of the enhanced community quarantine in Luzon, which include trends on the COVID-19 epidemiological curve, the health capacity of the country, social factors, economic factors, and security factors. Whereas on April 6, 2020, the IATF issued resolution number 20 recommending that the ECQ in Luzon be extended to April 30, 2020. Whereas on April 30, 2020, the President issued Executive Order number 112 imposing an enhanced community quarantine in high-risk geographic areas of the Philippines and a general community quarantine in the rest of the country from May 1 to 15, 2020. So yun na partner adopting the omnibus guidelines on the implementation thereof and for other purposes. Whereas on May 11, 2020, the IATF convened to analyze, yun na itong pigasabitang pig-adalaninda sa sitwasyon, the current, to analyze current scientific data and apply the parameters to determine the appropriate community quarantine or social distancing measures that should be implemented in different provinces, highly urbanized cities, and independent component cities in the country. Whereas, in order to curb clustering of new cases and re-emergence of infections in the identified areas, there was an identified need to continue the containment efforts of the government. So, yun na po sinaging dahilan na pigkasabit at pigpapaliwanag ta kasubago kang gobyerno nasyonal kung taano ta ibinalik kita sa general community quarantine. Yes, sa general community quarantine. And so yun na ito. Now, therefore, that beginning, kuya. I-shortcut ko na lang in consideration of the premises set forth herein, the IATF issues these clarifications and or amendments to the resolution number 35 series of 2020 issued on May 11, 2020. That beginning 16 May 2020, provinces, HUCs, ICCs classified as low risk based. Kabali kita digdi on their risk level shall be placed under general community quarantine o malinaw. GCQ. Yan, malinaw po yan. So malinaw mga tugang and nakabugtak padigdi approved during the 36th Interagency Task Force meeting. Okay. Pirmado po yan ni Secretary of Health Francisco Duque pagkatapos kang Cabinet Secretary, Office of the Cabinet Secretary, IATF Co-Chairperson Carlo Alexei Nograles. So yun po yan. So malinaw na puun mo niya na Mayo 16 hanggang ini sa Mayo 31 under GCQ man giraray kita mga tugang na digdi sa naga. Ang dakulao na pasalamat kan gobyerno lokal, partner, dahil iyon na ini ang ika-17 aldaw kan syudad na mayo ning COVID case. Sana, so hanggang ngunyan, mayo kitang 17 aldaw na yan. Dakulaon niya na good very news. Good. And katakot po kayan mga tugang, yang kita nasa sa naging sa pinaluwas na resolution kan IATF na kita nasa general community quarantine, susunod dun ta manggiraray si mga guidelines sa irarom kan GCQ digdi sa laog kang syudad Dinaga. Okay? Ini itong pinaluwas ni Mayor Son na Executive Order number 2020-015 o providing for localized guidelines on the implementation of general community quarantine in Naga City. So iyo man giraray ini ang susunod dun ta. Si ipinaluwas po kan IMT kang nakaaging pinaluwas pong Executive Order number 2020-015 iyang susunod dun ta. Mga yan? Section 1,
digdi po sa Ciudad de Naga, yan po ang inaapod na new norms. Under the general community quarantine, iyo po ini. Siyempre, number 1 dyan, hindi pa mga susunod yung taha, although ini partner, ipinautob ta na, gusto bilang pong ipagirumdum giraray, sa mga nag-aantabay sa tuya ngunyan, sa mga nagdadalan sa Facebook, sa mga nagdadangog sa radyo, kung ano po ang yaon sa ano ang mga guidelines sa ilarom kan general community quarantine. Okay, sabi ko na nga ni, number 1, use of face mask or improvised face shield when in public places are required under Ordinance number 2020-029. Okay? Number 2, prohibition of spitting in public places. Para lutab tupga. Sa kung sain-sain. Iyo ba Ikaw, partner. Di ako kento. Joke lang. Number 3, mass gathering are still prohibited. Kada ko naghahapot kay ini partner, ano ba? Paano na da itong mga okasyon? So, dahil mga okasyon. Oo. Bawal na mo. Quarantine po kita, kaya bawal manggiraray. Ano man na okasyon, birthday, bunyag, kasal. Ini nakadetalye ini sa masurunod pang section, ining mass gatherings na. So, basta bawal ang mass gathering sa irarom kan general community quarantine. Number 4, strict observance on non-physical contact and physical distancing of at least 2 meters when the public spaces, offices, and workplaces are and service establishments. Okay? So, mantinan po ang 2 meters physical distancing. Itong distansya nito sa kada saro arog ta. Panlima, regular hand washing and or disinfection of hands using alcohol or alcohol-based sanitizers. And ika-anom po, iyon consistent disinfection of surface and objects. Okay? So, number 2, authorized Section 2 baya. Authorized establishment to operate. Ano yan mga partner? Number 1, digdi sa Section 2, subject to observance of the new norms and the minimum and strict health standards provided under Section 3 hereof, the following industry shall be allowed to operate in Naga City. Under po kayan. So, yun lang ini. Gusto sabihin, yun lang ini si pigtutuguta na makapag-operate ngunyan pong yaong kita sa general community quarantine. Okay, letter A, agriculture, fisheries, and forestry sectors, arog kang agricultural and veterinary clinics. Okay, so itong mga veterinary clinic, tapos agricultural and veterinary supplies. Okay. Si mga provide ning mga siguro papabaka, nagtitinda. Mga bulong para sa mga hayop. Pantulo, feeds, fertilizers, and pesticides, as in pan-apat, meat and poultry stores. Okay. Yan. Tutugutan yan ngunyan na GCQ. And the same man yan, si pigtugutan kay itong ECQ. Letter B, food supplies and essential goods. Ini, ang iba kay ini, tinugutan man kang ECQ, arog katong mga essential goods. Correct, arog kang supermarkets, satellite markets, bakeries, convenience stores, and sari-sari stores. As in panduwa, ang restaurants and eateries, pero but limited to take out and delivery only. So, dati man giraray. Dati man giraray. Dahil pwede itong makakan sa restaurant. Uy, luwas mo nang nga kita. Makakan nga kita duman sa Jollibee. Oo, dahil GCQ. Dahil pa po yan. Dahil pa yan tinutugutan. Okay? Sunod. Ining food and beverage, manufacturing, and all supply chains, including ink, packaging, and raw materials. Yan, pwede na sinta mag-operate. Sunod, healthcare, arog kang hospitals, medical clinics, drugstores. Yan. Siguro kang ECQ, nakakabakal pa man kita sa mga arog. Igwadig iba na actualmente pig papautob kang ECQ And sunod, logistics and utilities. Arog po ini kang water, itong sa water refilling stations and ang MNWD.
Sunod, energy, arog katong mga LPG stations, fuel and LPG stations, Kasureco and NGCP. Pantulo, telecommunications, media, including programming and broadcasting activities, sewerage except emptying of septic tank. Kaya bawal yan. Quarrying, tinugutan naman digdiyo sa under kang logistics and utilities. Masunod po dyan, mga tugang, ang essential government services na kang ECQ nagpautob nga ning skeleton force pero digdi sa GCQ igwama nagkapirang mga essential government services na pigtugutan arog kang health and nutrition services, veterinary and slaughtering services, fire, police and prison services, disaster emergency and social work services, defense and armed forces, public information services, public safety and traffic management. Ayan, igwa pang waste management, ano yan kang SWMO, skeletal workforce and frontline services. Okay. Igwa pa digdi mga tugang igwa pang iba ta saro-saron tayo ni partner tanganing dahil na magparaharapot other manufacturing like electronics and export, e-commerce and delivery for essential and non-essential items. Iyo pa minasunod postal and parcel service, online stores and delivery service providers. Letter J, repair and maintenance services. Arog kan mga hardware and home office, building repairs. Pagkatapos po ang car repairs, ito mga car services dyan, car wash, vulcanizing shop, janitorial, utility services. Nalihisan mo, partner, ining letter G. Letter G. Ining sa letter G, ining management of the dead. Okay, dakul man kaya kaniyang naghahapot lalo na itong mga duman sa mga punerarya. Tinugot, mga punerarya. Lalo sa may mga naghahapot patungkol digdi. Ini, pigklaro digdi sa guidelines na ini na pwede, do kang ECQ, nag-ooperate din ang mga funeral parlors, cemeteries and crematorium, and memorial homes and chapels. Pero, sa guideline na ini, tutugutan lang, limited to 3 days. Kung dati baga kaya, 7 aldaw ang bilar. Oo, ang bilar sa gadan. Okay. Pero digdi sa, puon kang ECQ, hanggang ngunya na GCQ kita, limited lang sa 3 aldaw ang bilar sa gadan. So after 3 days, gusto sabihin, after 3 days, lulubong na. Okay. Oo. And limited lang dapat ini sa immediate family members. Di dapat ini yung maimbitar ka pa kang si mga amigo at saka amiga. Inimbitaran ba yan? Ayun. Okay. So, yan po pag abot sa mga lubong, ay nakita. Hindi na kita sa housing and office services. Housing and office services. Pwede naman po itong mga real estate, except buy and sell. At syempre, para yaba-yaba kaya ka mo dyan sa luwas. Pagkatapos, pwede naman ang office administration. Financial services, syempre, yaon po dyan ang mga bangko, ATM services, pwede na. Na pwede man kang mga nakaagi sa ECQ, money transfer or changing and pawn shops. Yan, pwede na po yan. Money lending and microfinance except house-to-house collection. Okay, so itong malibot ka sa mga harong-harong para maningil, bawal. Oo, bawal pa yan. Business. Processing, outsourcing. Okay. Itong mga BPO. Mga BPO, pwede. Other non-leisure wholesale and retail trade, Arugan department store, clothing stores. So, pwede na. Kaya nagbukas itong mga mall nagbukas na din ang department stores ninda. Okay. At ano na ba? Ito bang ibang mall digdi? May bukas na ba ang mga department store ninda? Ako kaya, di ako nakakapamall Di ka pa Pero pag daiman, pag nagsasaud lang, nahiling ko na bukas na din. Dumayo man kitang babakalon sa department store tapos itong mga tapos itong mga boutique, bukas na, pwede na sinda magbukas. Other essential services, arog kang laundry shops, security services, mobile phone loading stations, accommodation used as quarantine facilities of overseas Filipino workers,
and overseas Filipinos, as well as temporary accommodation for essential industries such as healthcare facilities, banks, BPOs, exports, and other frontline services sectors. Yan. Okay. May And barbershops, okay. printing and publishing, legal and accounting services, insurance and pension funding, architecture, engineering, and electrical. Okay. By the way, may mga kadakol kay digdi partner. Nahiling ko man nga singit nining ko lang. mga kahaputan na Kadakol mga nagaharapot digdi kung pwede na daang angkas. Well, uutron mi po giraray, arog kang nadala nindo, bawal pa ang angkas. Dawa po mag-agom, dawa ka mo magjowa, dawa kabit mo yan. O dawa... Suno ko tong pakabanggit mo kan jowa. Jowa o kung ano. Bawal pa ano po, pa dyan. dahil nga ni po sa pagpapautob Bawal, ng physical distancing. Yan. Paano po kita magkakaigwan ng physical distancing kung nakaangkas ka mo sa motor? Dawa pa agom mo, kami ngayon, pag-abot mi nga sa harong, nagkukurugusan kami, nag-aaradukan pa nga ni. Kaya lang, iyo po kaya yan, ang yaon, nasa guidelines. O kung, maski baga sa television, kada ako naghaharapot yan, maski baga sa gobyerno nasyonal, kada ako naghahapot kayan. Magkaibaan man lang kami sa harong, si misis ko nga, iakatod ko nga sa trabaho, araw kayo ni. Baka nga pwede naman nga ang sono, pwede ko ta yan. Kaya lang, ang problema kay ngunyan partner, kada ako habal-habal eh. Kung mayo lang ko ta ning habal-habal, baka pwede pang na-considerar yan. Ninuli ko niyang takadakol habal-habal, dahil mo naman madeterminaran ang mga nagdadarlagin nyo sa tinampo kung iyan talaga mag-aragom yan o kung iyan talaga mag-kairelusyon, di ba? O mag-jowa, dahil mo naman yan madetermine. Alangan naman na parahon mo yan saro-saro. Oo nga. Pagkatapos sapot mo, jowa mo ni. Sige daw, haduki daw. Ay, paano kung ito habal-habal? O di, kadakol pang diskusyonan yan. Kaya, pigmarhay na lang, in general, para mayo na ning kadakol na diskusyonan, ibawal na lugod while na ipigpapautod ta ining physical distancing. Partner, may nababasa man ako igding mga kahaputan nagkapira ng inim patungkol sa transport. Itong transportation, travel to other towns and to Manila. Base po duman sa meeting kang IMT COVID-19, magkakaigwaning meeting sa aga pa ang transport. Kaibanan kang IMT na makakaulay ninda digdi si Sir Nonoy Reforzado. And nagkaigwa po kaya ning ko yan, sa bus, kundi ako napapasala part niya, nagkaigwa ning dry run ka nakaaging Lunes. Nag-dry run po ang Bicol Central Station. And data aram kung ano si resulta and ano na ang mangyayari sa Lunes. And apwera kayan, ito pong mga jeepney driver digdi sa Ciudad de Naga, may 15 asosasyon, 15 mga presidente kan mga asosasyon digdi po sa Ciudad de Naga ang nagipag-ulay kay Mayor Nelson Digacion kanakaagi pong simana. Para sa indang request na kung mapupwede na sindang magkayod sa ngunyan na nasa GCQ kasi kita. ang tricycle, di ba, tinugutan na mag-operate. Dahil iyan, yan kaya, dahil nag-aagi sa LTFRB. So, ano lang yan, by local. Local franchise. Franchise lang, ang pigkuka kayan. Ito pong mga jeepney drivers na nagdulog kay Mayor Nelson Digacion and si Mayor nakipag-ulay sa regional director sa regional office kang LTFRB and sa kuno niya pigahalat niya si guidelines na ipapadara kang LTFRB para po duman sa satuyang mga maut ng magkayod. And sa aga, diba, o sa Lunes, baka pwede tang ma-follow up kung ano na si naging kasimbagan kang LTFRB manunungodig di sa indang kahagadan. So, kaya po kayo nindang mag-kuyan partner, magkuha ng special permit kung ako napapasala. And may mga kaipuan pang guidelines na dapat utubon kung paano ang pagpalunad nin pasahero, kung pira, kung paano ang pag-abot nin bayad, kung ano ang mga dapat ipautob. So, yun po yan ang pighalata.
So, sana iguan na sa Lunes ning resulta itong pagipag-communicate kang lokal na gobyerno kanaga sa paagi ni Mayor Nelson Ligacion sa regional office kan LTFRB. Linawin ko lang may dangog-dangog ako. Dangog-dangog pa lang. Pero garo tutugutan na ang may sarong bus company na tinugutan ng makabiyahe. Naga Sipocot and Naga del Gallego has been granted special permit to travel. Pero pag-uurulayan pa ulit sa aga. Alas 2 nga ning hapon magkakaigwaning pag-urulay ang IMT tsaka si Nonoy Reforzado kang Bicol Central Station tangani siguro planchado iniyo bago pa iniyo mag-operate ulit. So kami po di pa kami makasabi kung ano talaga ang guidelines di pa kami makasabi digdi kung tutugutan na ba. Minhulita igwa pa pong inaayos iniyo pong sa tuwing mga opisyal lalong-lalo na ang Bicol Central Station. And di pa man nagpapaluwas ning bagong informasyon mapapadapit sa mga guidelines na dapat utubon. Ara mo kaya partner pag nagpuuna iniyo sa transport sector na iniyo, syempre kaipuhan tang siguruhon na igwang physical distancing duman sa laog kang bus. Correct. Pero may iniyo dapat na sa sanitize and di-disinfect. Iniyong mga tinutukawan, mga tukawan ang buong laog kang bus. Although ang gobyerno nasyonal, ang IATF partner, igwa nang ipinaluwas ng mga guidelines. General guidelines. Kaya lang, siyempre, pag-abot digdi sa lugar kay po, igwamang gibuho na guidelines na ang lokal na gobyerno na nakasusog o nakabase duman sa guidelines kang IATF. So, yun po yan ang pigahalata. Mayo pa man sindang ipinapaluwas na mga guidelines. And, pero nag-uurulay pa sa good po yan. Okay? So, idagusta yaw na po kita digdi sa Section 3 okay. Medyo halawig pa iniyo partner. Minimum health standards. Pigahapot ko lang ang oras na baka makasubra kita. Anong oras na kita? Mga brother, ha? Okay, sige. Para dire-diretsyon ta na ini. Section 3, minimum health standards. Although, sabi ko na nga po, ipinautob na kan nakaaging mga semana. Inuutro ta lang. And kung gusto kang sa tuyang mga nagdadalan na sinda mismo makabasa ka available or nakapost po sa City Government of Naga Facebook page as in sa Naga Smiles to the World Facebook page. Tangani pong may basehan ka mo, klarado, itong mga guidelines na tangani nga kung may kahaputan po kamo, digdi po kamo magbase. Okay. Minimum health standards. Number 1. Mandatory temperature check. Ayan. Kay po ni partner, ito bagang igwang, anong apod ka ito? Nalingaw na pati ako si Kuyang Kayan, si Termino Kayan. So, gabos na mga establishmento, dapat igwa ka yung kuya na igwa ka yung gamit na mandatory temperature check. So, mahiling ta kung may kalintura umayo si malaog sa establishmento. Panduwa po, wearing of mask. Pantulo, disinfection using alcohol-based sanitizers upon entry to the establishment. Pang-apat, placing of foot bath in all entrances. Panlima, regular disinfection of objects and surfaces, handrails, door holders, payment counters. Mahapot ka mo, excuse me partner, mahapot ka mo, anong footbath, magbugtak lang po ka mo dyan ng trapo. Tapos, napigbugtak sa tray. Ang nangihiling ko kayan digdi sa mga grocery stores, si trapo, yaon duman sa tray, bago ka maglaog sa establishmento ninda, matungmak ka mo na duman sa trapong. Pero itong trapong ito, binasa ng tubig sa kaning pang-disinfect. Disinfect, arog kang Clorox. Pwede na yan. Matungtong duman bago maglaog sa sarong establishmento. Okay. Okay, pang-anom, limiting number of people inside and outside the establishment. Pang-pito, placing surface markers and retrofitting or replacing benches with single chairs arranged at 2 meters away from each other
to facilitate the implementation of physical distancing. Duman nga ni sa mga nalalaugan kong grocery stores, partner. Pag medyo dakol na itong yaon sa laog kang grocery, igwa duman sa may entrance ning mga tukawan na naka-arrange na ito 2 meters away. Tanganing na-observe man girara ang physical distancing. Pangwalot po mga tugang sa minimum health standards, discouraging people from remaining in the facilities by disabling Wi-Fi access and keeping air conditioning temperature at 26 degrees. Na-experience ko yan, partner, kaya ako napapangirita. Mainit man talaga. Tanganing si mga tao, di magparehas tambay sa mall. Pagkatapos mo magbakal, hali ka na. Di mo na maiisipan talaga. Kung ikaw mismo ang yaon duman sa lugar na ito, ang iisipon mo na lang, matapos tulo si pagbakal mo, makaluwas ka na duman. Makaluwas ka na. Maarasahas. Maarasahas talaga. Okay. Now, Section 4, establishment, yan po ha. Not allowed to operate. Klarado, establishment not allowed to operate. Sige, ano yan mga establishmentong yan? Inot, gyms, and fitness centers. Pwede man kaya sa harong mag-ano ng partner. Itong home exercise. Yes, Ginigibo mo ini, partner. Ginigibo ko yan. Ayun. Ini kaya sa mga gyms, may mga equipment sinda. May mga equipment lang kaya, So, bawal pa yan. Panduwa, libraries, archives, museums, pantulo, theaters, and cinemas. Bawal mo na magsine. Bawal mo na magsine. Kaya nga sa mga mulungan, limited lang ang mga bukas sa establishment. Okay. Pang-apat, travel service. Pang-lima, computer shops, arcades, billiard halls, and cockpits. Bawal mo na si mga parabulang. Pang-anom, kid industries. Pang-pito, other similar leisure and entertainment establishments. Si mga leisures na po digdi sa Naga, si mga entertainment establishment kadakol-dakol kita kayan digdi. Oo. Day mo na sinda tinugutan. Bawal pa po. Dawa pa sa luwas kang anong apod kang establishment. Dawa pa sa open area na inaapod, dahil pa po yan tinutugutan. Okay? So, ini naman sa Section 5, ano man ang mga allowable activities, partner? Number 1, government-sanctioned meetings and activities. Panduwa, gatherings attracting below 10. Iyon na sinasabi ko kasubago, itong sa mga gatherings, itong sa Section 1, baga nabanggita sa pantulo na bawal ang mass gatherings. Okay. Ngunya na GCQ. So, iyon na sa number 2 kang Section 5, gatherings attracting below 10 people based on the risk severity grading and risk public health standards contained under DOH Administrative Order number 2020-0015. Okay. So, ang mga activities lang na inaalaw ngunyan, itong mga below 10. So, kung mapakasal, mas angay ngunyan itong civil wedding, tadikit lang ang nag-a-attender kayo. Saka ang krakanan dyan, lang, ang handa dyan, limitado lang. Pwede nga kamundua lang. Oo. So, number 3, Number 3, priority and essential construction projects may resume subject to the guidelines to be issued by the DPWH. So, igwaman guidelines sa papaluwas ang DPWH. Absent the DPWH guidelines, the city on the interim will allow resumption of the following construction activities. Aron po kan government projects and necessary home and building repair. So, itong mga nagpapaayos ning harong, tutugutan na ulit sinda. Pero, provided that barracks for non-city resident workers must be provided by the project proponent and clearance must first be secured from the city engineer's office for evaluation and monitoring, and provided further that personnel coming or originating from places with confirmed COVID-19 cases must comply with mandatory quarantine before being allowed to work. So, hindi na kita Section 6? Okay. So, ini si Digdi para sa Laugang Syudad ni Naga, Restriction on the movement of people. Sige, partner. So, anyway, ini, dainggayo, kuya na ini, kita nagpasairaron sa community pero quarantine. linawon ta ining sa number 1, tadakol man giraray kanina gahapot kung si isa ang
pwede magluwas o Okay. laog. May nabasa nga ni ako igdi, kung pwede na daang magtrabaho ng 19 anyos, tamayo na daang kwarta, pwede na po bang lumabas? Okay. Uya po yan sa guidelines kang Section 6, Restriction on the Movement of People. Number 1, quarantine leave passes shall still be used in accessing essential supplies during GCQ, but shall now be transferable to the members of the family who do not belong to any of the following groups. Pwede, itong mga kaput po nindong home leave pass, pwede nang transferable. Pero duman sa mga members kang family na mayo sa edad na ini. Enot ang 0 to 20 years old. Bawal po sindang magluwas. Panduwa ang senior citizens o itong 60 years old above, those with high-risk health condition, immunocompromised with comorbidity. Iniyo, digdi sa those with high-risk health condition. Maski pa 21 ka, 25 years old o 30 ka man, pero igwa kang high-risk health condition, di ka pwede magluwas. Pero digdi senior citizens partner, pigtutugutan na itong senior citizens na magluwas provided na isa yung pigtutugutan. Ito lang pong matrabaho. solo, bago yan. Bago yan. Solo sa harong. Oo. O kaya sinda lang duwa lang Mag-agom. sinda mag-agom sa Parehong na senior senior citizen. citizen. Parehong senior citizens, pero mayo sindang kaibahan na mas subinubin sa inda sa harong. O kaya kung halimbawa kaibahan ninda 20 anyo sa kataday man pwede magluwas. Iyo. So tutugutan magluwas sa senior Senior citizens. citizen. Pero igwa sindang garo igwa man sindang quarantine leave pass na bago. Napig-iso para sa inda. And pantulo, ito pong pwede nang itong nagtatrabaho. Itong nagtatrabaho ba kung pwede na. Itong nagtatrabahong senior citizens. Nagtatrabahong senior citizens, duman sa mga kumpanya na tinugutan na ulit na mag-operate. Yes, so Okay, of tama. course. Yun. Pati So, sa gobyerno So iyo po yan. Now, itong 0 to 20 years old, bawal po magluwas pa. O, yan po digdi sa, yan po digdi sa guidelines. Kaya duman sa naghahapot, kung ang 19 anyos, pwede nang magluwas, magtrabaho. Depende kung tinugutan naman sinda, kan sa indang boss na magtrabaho. Okay? So, klaro yan ha. Pregnant, bawal. Yeah, panduwa. Okay, halat ka. Tama ka. Okay na ni partner? Ayan, sa border control partner. Border control. Mabalik po ngunyan ang border control. Oo, ngunyan na May 16, Mas, arugan dati, maigpit manggararay ang border control. The city shall maintain its strict border control protocols and will only allow entry of the following persons. So, hindi po ang pwedeng tugutan na makaagi sa border control. Officials, number 1, officials, workers, and personnel of establishments, industries, or sectors located in Naga City that have been authorized to operate or render services during GCQ based on their work schedules. So may nagkuruan na po digdining mga work pass, nagpadurukot na ng stickers digdi. So iyon na po mang girarayan ang ipapautob. Pero pakiulay ta lang duman sa mga naggoang work pass, siguraduho na work related po ang gagamitan nindo katong work pass na ito. Dahil ka mo pwedeng may darang work pass pero uto sa udan. Yan ang binabawal na maray. Kaya nga ni bagay garo schedule kan sa indang trabaho naman. Tama. Okay? Those with emergency medical needs. Okay? So may mga igwa na pong bagong pig-urulayan ang mga LGU sa Kamara ng sa Kasasyon na Dinaga. Yung manggiraray itong si napagkasundoan, yung manggiraray si susunod doon under general community quarantine, di ba? So may mga pighiragaruduman partner, may mga dinagdagan si oras, bako ng banggi, kundi pwede ng aga, pwede ng transferable si sa indang mga border pass, di ba? Sa mga lalo na duman sa mga LGU. So itong mga masaod ning ano nga po kayan, wholesale
pighira naman ito. Mhm. So, pwede na itong i-transfer sa iba, ipasa sa iba, pakasaod, pwede na. Basta within Itong oras lang. Oras talaga. lang, okay? Oo. Within Tam, the may time mga limit nagbabantay dyan sa sentro, ano. Kaya Correct. kadakol nga ning na kumpiskaran ka ini yung work pass tsaka home quarantine. So, leave itong pass. quarantine pass sa indo pong munisipyo, aday po yan, piga-acceptar sa Naga. Sa Naga. Iba man. Duman man po yan sa munisipyo nindo. Okay. Number 4, those authorized person outside residence provided by the Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases and Naga City COVID-19 Incident Management Team. Okay? Naga City IMT border pass holders, wholesalers, so yun ang sabi ko sa bagop, private bank transaction and medicine procurement issued by municipalities based on the dates and time stamped. Okay, may pag-i-issue ang, halimbawa, bakal ka ring importanteng may bank transaction ka, digdi sa Naga, pwede kang issuehan ng ano nga po kani? Border pass kan sa ibang munisipyo. Base sa Picurulayan. Okay? Mandatory Section 8. Medyo patapos naman kita pero kuya na kita kaya partner, haran na kitang matapos sa oras. Ining number 8, mandatory quarantine and isolation. So, ito ining mga naglalaog sa syudad, ano partner? may hapot kaya digdi. Oo, Atyan, hapot ini. Oo, tama ba ito? Ayaw dito ini yung hapot niya. Okay. Oo. Ini yung sa Section 8 po, mga tugang mandatory quarantine and isolation. Nire-require man giraray sa under GCQ na mag 14-day quarantine. Ano po, si mga naglalaog na authorized persons outside residence sa mga may coming from apor. Metro Manila or other areas with confirmed cases of COVID-19. Partner, may nagapot nga ni isa ko. Paano dahil itong may bibisitahon lang hali siya sa ibang lugar. Mabisita digdi sa Naga. Kasi parang siguro tugang o magurang niya, may hilang. Sabi ko, kung mauli sinda, mauubos ang aldaw ninda digdi sa quarantine pa lang. Quarantine period pa lang. So, malinaw po na sinasabi digdi, gabos na mga malaog sa Naga na hali duman sa pagkaintindi ha, na hali sa mga lugar na may kumpirmadong kaso kan coronavirus. Obligado po kamong magpasayrarom sa 14-day quarantine sa mga pasilidad o kaya man sa holding area na bugtak po kan lokal na gobyerno kang Naga. Bawa, hali po kamo sa Albay o hali kamo dan sa impay to, Sorsogon. Oo. Sa Cam Norte, sa Labo, na gusto maglawag sa Naga, obligado po kamong, lalo-lalo na hali sa Metro Manila, obligado po kamong magpaserarom sa community quarantine, sa quarantine period. 14 days. Iyo po. So iyo po yan ang guidelines. Sabi nga ni Digdi, refusal to undergo required quarantine shall be sent back to place of origin. Papauliun sa na po kamo kung day kamo matugot magpa-quarantine. Dawa na po si mga may apor. Itong nabanggit ko sa bago ni partner na ano gusto sabihin si apor? Authorized persons outside residence. Outside residence. Dawa pa kamo igwang pig-isuang kamo kang IATF nin apor, ha? Na pwede kamong magluwas, pwede kamong magpasiling sa ibang lugar. Pag ipig-presenter po nindo yan, kung hali kamo sa lugar na may kumpirmadong kaso kan COVID-19 o coronavirus, obligado kamong, pwede kamong maglaog. Pero, mapasirarom muna sa quarantine. Sa quarantine period na 14 daw days. partner nagsasabi, stricto hunda ang Naga. Ini po, pag pasensya na kamo kung stricto digdi sa syudad ni Naga. Kasi kaipuhan po talaga tang syertohon na ang kaligtasan kang gabos. Okay. So yun po yan ang mga ang mga guidelines na ipinapautob kang lokal na gobyerno kan Naga katakod sa general community quarantine. May naghahapot digdi partner So as is lang naman po pala, wala naman binago. Hanggang anong date po naman ini? Lilinawon mi po ang GCQ po nagpadagos sana. So
from May 16 hanggang May 31 ulit ang GCQ. Yan, oo. And after kang May 31, mahalat na naman kita nin guidelines hali po sa Gobyerno Nasyonal o sa IATF kung ano na ang sunod. masunod Oo. digdi sa GCQ. Dai po kita modified GCQ, GCQ man po giraray ang naga. Ano po? GCQ man giraray. Bago kitang modified, bago kitang low risk, kundi kita General Community Quarantine. Okay? So, iyo po itong pigbarasa mi saro-saro, si pigsaro-saro mi mga guidelines, iyo po ito nakapasalam sa GCQ. Para po sa mas kumpletong detalye kay ining Executive Order number 2020-015 ining guidelines po kan General Community Quarantine digdi sa syudad ni Naga, magduman lang po kamo sa Naga Smiles to the World Facebook page, as in City Government of Naga Facebook page. Makukuha po nindo dyan si kumpleto pirang pages ini partner, 17 ata ni? 10. Mga 10 pages po ini, mga tugang. Digdi po gabos nakasurat si mga kahaputan po nindo. May mga kasimbagan po ni. Okay. So ito pong ibang kaputan, itong manugod sa transportasyon, nabanggit mi na kaso bago. Mayo pa kitang malinaw na guidelines, pagabot po sa mga jeep and sa mga buses. Ininganing sa buses, padagos pang pag-uurulayan, pero natugutan na itong data lang aram kung noarin ang puon kang biyahe, pero tinugutan na po itong Elaville bus na natawan na sindaning special permit para po mag-operate sa Naga Sipocot and Naga del Gallego. So good news iyan para sa mga taga Sipocot as in del Gallego na gustong nayaon digdi sa Naga na gusto na mag-uli duman sa Inda. Okay. Bueno, so inabot na po kami nin oras, alas 12:32 na po nin hapon. Mapaaram na po kami digdi po sa samoyang programa sa Urulay Banwaan sa pangaran po kan bilog na team kan ANN News, sa pangalan naman po ni kan sa mga pagiriba sa technical na hihinanyog po kita sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo, as in 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man po nindo kami sa Naga Smiles to the World Facebook page, as in City Government of Naga Facebook page. Sa ngaran po kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene De Asis, sangguni ang panlungsod kan Naga asin kan City Events Protocol and Public Information Office. Ako po si Kate Doloviere. Iniman po si Roy San Ramon, mabalos po kan sino pagantabay. Maray na hapon. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halisa sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Rio Daga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan.